Khua dih. Khua kâo gĕp, anai čê kơ čê. Anai dih kơ lĕ. Đa kơ lĕ dih. Hă? Công viên lăm kơ ing kơ công viên ăp. Kâo sang prong. Lông. Anai năng lương kơ anai yŭ. Yŭ glan. Ƀu sang ih sang glông anai. Đah lĕ ôh, mơ̆ng lĕ yă. Čăp čư̆ mai Yuan anai. Ƀu anai ơi tha anai hơi čăp čư̆ hlung prong dih. 5 phút. Par kơ kruh li. Anai ñu lĕ anai yơh. Anai glaĭ rut ñu, Yuan krep. 7 phút. Tui anai.